ostatnią, trzecią część najwyższych budynków Sztokholmu. Jeśli widzieliście wcześniejsze odcinki, z pewnością macie już swoją opinię na temat szwedzkich drapaczy chmur. Tym, którzy trafili na ten film przypadkiem, polecam, aby po filmie wrócili do pierwszego odcinka. Trzymając się zasady mieszania różnych stylów architektonicznych, wybrałem dla Was 5 wieżowców. Oczywiście jest ich więcej w Sztokholmie, ale uznałem, że za mało atrakcyjne, by znalazły się na mojej liście. Jest jeszcze jeden powód. Jak wiecie, zdjęcia z lotu ptaka są o wiele bardziej ciekawsze niż te, które robi się z poziomu chodnika, szczególnie jak robi się film o wieżowcach. O ograniczeniach w lataniu dronem już mówiłem. Teraz powiem o zagrożeniach, a właściwie nie. Pokażę Wam wypadek mojego drona podczas robienia tego materiału. Takich sytuacji nie miałem wiele, ale zdarza się, że wiatr zabiera go ze sobą i wtedy nerwowo spoglądam w niebo. Zdarza się również, że dron traci komunikację z kontrolerem z różnych przyczyn, ale tym razem to była moja wina i to nie pierwszy raz. Zresztą ci, co uważnie śledzą mój kanał, widzieli już w jednym z filmów lepszy dzwon. Najważniejsze, że nikomu nic się nie stało, a dron to tylko urządzenie. Zwykła rzecz. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od wieżowca z okrągłymi oknami. Quality Hotel Friends to hotel w Arenastaden w gminie Solna. Budynek ma 81,5 metra wysokości i 25 pięter. Charakterystyczne dla budynku są okrągłe okna, które mają kojarzyć się z piłkami. Spytacie dlaczego? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Znajduje się tu Stadion Narodowy Friends Arena. Tuż obok hotelu stoi największa w całej Skandynawii galeria handlowa Mall of Scandinavia. Ten nowoczesny hotel został otwarty w sierpniu 2013 roku. Oferuje on restaurację na 25. piętrze, siłownię i saunę parową. Fasada składa się z 570 elementów warstwowych i została zmontowana w rekordowym tempie. Hotel zbudowany jest z prefabrykatów betonowych. Prefabrykowane elementy mają średnio 6 na 3 metry i mają miejsce na 2 okna. Niektóre elementy mają do 7 metrów długości. Spektakularna fasada hotelu z okrągłymi oknami tworzy wzór fali, który można zobaczyć z daleka. Według architekta Greta Wingårda okna mogą symbolizować piłki nożne, ale mogą też kojarzyć się z wzorem kropel potu kiwającego się piłkarza. No mogą, facet ma wyobraźnię. Hotel należy do sieci Choice Hotels. Przejdźmy teraz do zgoła innej budowli. Wieża Söder to wieżowiec położony w dzielnicy Södermalm w Sztokholmie. Parter ma kształt ośmiokąta, a na każdej kondygnacji zaprojektowano 5 mieszkań. Wieża zwęża się wraz z rosnącą wysokością.
co potęguje wrażenie bardzo wysokiego domu. Budynek ma wysokość około 86 metrów nad ziemią łącznie z koroną i składa się z 24 pięter, na których znajdują się mieszkania własnościowe oraz część lokali użytkowych. Elewacje obłożone są płytami z czerwonego granitu. W centralnej klatce schodowej znajdują się dwie windy oraz spiralna klatka schodowa. Na 23 i 24 piętrze znajdują się 3 wielopoziomowe mieszkania, a na ostatnim, dodatkowym piętrze zaaranżowano pokój topowy. Znajduje się tam wspólna sala imprezowa z przeszklonymi ścianami i widokiem na miasto. Całość kończy 11-metrowa korona, składająca się z 8 metalowych kolumn połączonych u góry pierścieniem. Na parterze wybudowano strefę spa z basenem i sauną. Projekt był chętnie dyskutowany na początku i pierwotnie miał być realizowany na 40 kondygnacjach. Jednak Biuro Planowania Miasta w Sztokholmie, które było odpowiedzialne za plan miasta, odrzuciło południowy Manhattan. Wśród historyków architektury i pisarzy wieża Ceder nie zyskała dobrej opinii. Olof Hultin nazwał go pomnikiem postmodernizmu i miejskim teatrem, a Frédéric Baudelaire pomnikiem niedostatków urbanistyki. A co wy o tym myślicie? Scandic Tok Hotel to hotel zlokalizowany na terenie targów sztokholmskich w Älvsjö w południowym Sztokholmie. Jest znakiem rozpoznawczym targów. Budynek ma 19 pięter i 72 metry wysokości. Hotel został oddany do użytku jesienią 2006 roku. Wieżowiec, który wznosi się z nowszej hali wystawienniczej, składa się z 2 równoległych, przesuniętych nawzajem brył. Jedna jest nieco niższa i ma podwójne szklane fasady z nadrukowanymi wzorami, natomiast wyższa ma okładzinę elewacyjną z aluminiowych kasetonów z silnym efektem reliefowym. Strefa wejściowa jest wspólna dla głównego wejścia do targów sztokholmskich. Urządzono tu duży lustrzany staw ze sztuką wodną. W sumie hotel posiada 248 pokoi i apartamentów. Scandic Tok Hotel jest 13. najwyższym budynkiem w Szwecji i 3. najwyższym budynkiem hotelowym, po Victoria Tower w Kista i Gothia West Tower w Göteborgu. W hotelu znajduje się bar, restauracja i sala konferencyjna na 3 dolnych kondygnacjach oraz penthouse na górze. W 2009 roku dokonano nowej premiery hotelu, wówczas jako najlepszy hotel dla dzieci w Szwecji. Po tym, jak sieć hoteli Scandic przejęła norweskie hotel Erika, od czerwca 2014 roku hotel nosi nazwę Scandic Tok Hotel. Dość ciekawą inwestycją okazał się blok Roketen w Alvik.
Składa się z 18-piętrowego wieżowca oraz 9-piętrowego budynku mieszkalnego w kształcie litery L. Jest tu również 3-piętrowy garaż. Wieżowiec, który został oddany do użytku w grudniu 2014 roku, ma około 57 metrów wysokości. Jak widzicie, nie ma tu ujęć z drona, gdyż jest to strefa, w której nie można go używać. Próbowałem dwukrotnie z różnych miejsc i w końcu musiałem zrobić ujęcia z poziomu chodnika. Cóż, nie zawsze dostajemy to, co chcemy. A wracając do mini drapacza chmur, należy wspomnieć, że architektura jest tu nowoczesna, choć przypomina mi domy wczasowe w Kołobrzegu z lat 80. Elewacje pokryte są lastryko i białym cementem. Na parterze znajdują się restauracje i sklepy. W samym wieżowcu największe apartamenty mają widoki w kilku kierunkach. W niższym domu znajdują się apartamenty dwupoziomowe z tarasem i balkonem. Mieszkania mają dobrze przemyślany plan pięter. Nie wiem, co to znaczy, ale wierzę im na słowo. Apartamenty posiadają również windę, która zjeżdża bezpośrednio do garażu. I teraz ciekawostka. Najwyższe piętro zostało sprzedane w 2014 roku pewnej parze za okazyjne 17 400 000 koron. Tak, kupili całe piętro. Przed Wami ostatni w całej serii wieżowiec. Nie wybrałem go przypadkiem. Jest to Tyrese View, który przypadkiem znajduje się w gminie Tyrese. Budynek ma 82 metry wysokości i składa się z 23 pięter, na których znajduje się 155 lokali. W 2016 roku wieżowiec stał się 4. najwyższym budynkiem mieszkalnym w okręgu Sztokholm. Plan budowy wysokościowca w centrum Tyrese rozpoczęły się w 2004 roku, ale zostały przerwane, gdy nadszedł kryzys finansowy. W latach 2008-2009 rozpoczęto nowe planowanie wieżowca, który miał być zlokalizowany przy centrum handlowym. Celem było, aby budynek stał się nowym, nowoczesnym punktem orientacyjnym z własną kawiarnią i nowymi sklepami z widokiem na Park Miejski Tyrese. Dziewiętnastego czerwca 2012 roku wyrównano teren, by wiosną 2013 roku oddać wieżowiec do użytku. No, trzeba przyznać, że tempo budowy może imponować. Tak, to właśnie tutaj mój dron zaliczył dzwon.
Jest jeszcze kilka wyższych i być może ważniejszych dla Szwedów budynków, ale nie powodują we mnie nawet najmniejszego zachwytu czy zainteresowania. Dlatego na tym ostatnim skończymy tą podróż po najwyższych budynkach Sztokholmu. Jeśli wytrwałeś do końca, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli masz na to ochotę. Jeśli chcesz poznać moje spojrzenie na Szwecję, polecam inne filmy na moim kanale. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.